Sahil Deborma kami Tingoria Bufani Bumung Piari Deborma ko kemo haise Sahil Deborma belai sa khamia sanake bo tamo hai ungo bini bokhorok kisa problem ungma bai bo kisa bokhorok gobor hai ungui thangka abono bono kaham sa khamnogo naina bagai buma bufa rok rangni problem ma bai sak ham nokrogo tulangui mania 10-15 years hai ungkhana lai hambai bini je samo subana baca rokno TIS rang khangmani commission ke kasamati te join ni nogor convener nogo join convener TIS ni member rok kami thangai logorong thangai rang khangka